Habis. Habis. Iya. Cepet amat habisnya. Nyiapinnya 2.000. Mana cukup? Cukup nggak? Enggak lah. Yaudah, gua mau depan dulu dah. Iya. Gua main gaple dulu. Iya. Udah aja gua main gaple, kita menang. Kan mendingan gua beli susu, gudangnya gua beli sama gua. Gua susu, gelasnya gua beli sama gua. Kalian gudang-gudangnya. Lah, gua depan dulu ya. Lah. Diam dulu deh. Sip. Set RT susah banget dicarinya siang-siang begini ya. Gue minta surat pengantar ini, masa dana yang dari itu belum turun juga. Ini gara-gara dia dana bantuan gue jadi lambat ini yang dari dia. Ah, gue coba gue carilah. Kaget gue. Atau gue tukang kloma kali lu. Emang lu di SD gue berarti. Lu kemana ceritanya? Gue mau nyari RT, lu ngeliat nggak RT? Pas banget lu nyarinya siang-siang. Emang apa? Cuma kalau malam kagak kelihatan tuh RT. Emang codot. Lu ngeliat nggak? Kagak ngeliat gua. Lu cari sendiri bisa lah. Gue mau minta surat pengantar. Buset, emang RT susah banget, gua juga dapet. Lu Cuma kagak dapet? dikasih-kasih. Terus Gua gimana juga nih? RT. Ah lah, bodo amat gua pusing. Yaudah, lu kalau ngeliat lain gua ya, Siap. gerain gua. Siap. Udah lah. Ya lah, sono lu. Tangkul, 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 tangkul. Ih. Terus, terus. Lu. Nih. Wah, tuh. Wah, Bentar nih. wah, wah. Pada ngapain ini? Anak Noah. Bang Tom. Lu pada ngapain itu? Gimana nih? Main apa? Itu lihat apa? Main apa lagi lu? Judi. Main judi. Astaga, si Madu. Siapa yang ngajak-ngajakin ini? Saya tinggal main dong, Bang. Ini siapa ini? Jadi lu, bocah nih ya. Gua ajakin main judi. Lu jangan leceng-lecengin orang baik lu. Nyari duitnya bisa banget lu. Ya, apa Tong? Pacul kuburan. Ini kalau ketahuan RT sama polisi lu ditangkep lu. Nah, nggak apa-apa kan lu nyumpet di sini. Biar nyumpet dah kalau ada yang mata-mata lu. Sama mata. Lah ada aja orang. Mata kucing. Lah ini bocah siapa ini? Bocah ini gua ajak. Lu ngapa Tong? Nonton doang, Bang. Disuruh-suruh biar dapet duit. Nonton, nonton mah pakai bedak lu yang rapi. Disuruh-suruh biar dapet duit. Iya. Pinter juga kalau. Udah nih. Ih, ganggu aja nih. Weh, ini seru lagi nih. keadaan Lah, corona. Corona lu ah. lagi Lu seru pada ini. main judi lu. Tanggung nih, menang gua. Buset. Kagak, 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 keluar, keluar. Tong, weh, Keluar. Ah, itu buat gua, buat weh, gua. Tong, duit gua, Tong. Weh. Weh. Tuh udah, gue semalam kepikiran sama suara kuntilanak. Duh. Tapi gue yakin tuh pertanda kalau gue bakal menang main judi. Pokoknya sekarang gue bakal main judi dan gue bakal menang. Tapi gue aneh tuh kuntilanak ngapain ngenawain gue, emang gue badut. Udah deh, sekarang gue berangkat aja sekarang. Woi, nyelonong aja lu kayak beca. Si Koko. Aja lu kayak tawon. Gue mau main Mana? judi kok. Di mana? Sama si Madun. Waduh, di mana? Itu lagi pada ngumpul di gubuk. Oh, boleh tuh kayaknya. Lu bener mau main? Main, kemarin gua di kursi Madun. Habis gua 200.000. Gila lu kok. Makanya gua balas dendam. Ini juga dikena si Madun nggak menang. Kan lu Bang. Iya, tadi gua kalah sama dia tadi. Gini kok makanya nih sekarang kita langsung aja main judi. Udah ayolah. Oke nggak? Aku juga nggak sabar nih pengen Tapi lu ngapain balas dendam banget sih sama Madun. malam-malam demen banget sama tutukan cilok? Udah itu gila. Iya, Bang, yuk. Tuh. Tuh. Santai. Tuh, tuh. Tuh. Oke. Tuh. RT di mana ini? Susah banget dicarinya. Lah, ini pada ngumpul lagi aja. Lah, lah, lah. Ini Pak RT nih saya cariin. Ada apa Pak? Petong. Saya mau minta surat pengantar. Surat pengantar buat apa? Bantuan yang kata itu. Oh bantuan sosial. Iya. Oh ya. RT ngapain di sini? Ya saya mah diajakin sama si Madun. Lu kan udah tadi di gubuk, gua gerebek, sekarang lu nyari tempat yang lagi lu. Gua ngajut dong, buat ini gua. Dun, dia dengerin gua. Lu kalau mau nyari duit, ngempanin anak bini, jangan dari duit judi. Banget kok, susah kerjaan sekarang. Udah lu ikut gua aja kalau itu. Mana? Nyari baut. Ah, Gua bau Tom. Lah baut laku, lu kiloin di tukang ono no loak. Lama Tom, dan inilah. Ini tadi mas-mas tukang kerang hijau kan? Enak aja lu ngatain gua karang hijau. Lah itu tadi saya lihat di sono di gubuk. Oh, no, gerobaknya digondol kucing no. Pada main judi aja modal habis, Bang. Ini nih RT nih, udah jadi RT. Harusnya jadi pedoman buat warga sini, jangan main judi juga ngikut. RT modelnya udah kayak pinggiran kencing, pokoknya jadi pedoman. Aduh. Lagi dah lagi. Lagi dah lagi nih. Lagi nih. Tong, lu gila aja lu. Kenapa? Gua kira Tong muka lu alim, bener kali. Ternyata lu main beginian juga. Kayak minyak chicken gua bilangin ya. Buset deh, seret banget gua. Lu jangan begini-begini lu dosa ya Tong. Iya bener. Udah gini hari-hari kucing. Tadi siang main, tadi siang main. Ayo lu. Gila lu Teh, gua bilangin Teh daripada lu begini lu nyebarin KTP ke kakak ke, lu main begini lu kagak bener lu, tau nggak? RT gua bingung. Dengerin dulu, gendon. Lu nuduh gua main. Justru gua ini lagi ngurak-ngurak bocah nih biar kagak main judi. Lu jangan nuduh gua main sembarangan. So suci lu tau, so suci. Nih, tanya aja nih, RT gimana bisa main judi begini, Teh? Ah udah lu jangan banyak kincong bae lu lah, gua juga lagi pusing ini. Lu jangan begitu. Ini kan RT. RT harus jadi contoh yang baik. Ya gua tahu. Gitu Teh, Teh, ngajarin Kasian orang. lu, kasian. Percuma dong semboyan-semboyan kemarin disebar. Udah dah besok mah jangan jadi RT dah. Jadi apa dong? Tukang kebon. Suwe. Udah nih duit bawa buat beli nasi kucing. Waduh.